Un deskonosí akinan na Aruba. Su título, na mi kuminsá ku e título promé, e ta Un rosea di prosperidat. E nòmber di e partisipante, damas i kabayeros, ku boso aplauso i miembronan di hurado, Richard Dabian. Manera boso por ripará, mi ta bistí na Indjan, esaki ta pa representá un poko un parti di mi poema. Mi poema ta sona como lo siguiente. Un rosea di prosperidad. Cu canto fuerte bou di ritmo di tambú e celebracion grandi tabata cuminsa. Y asina aki e tribo di Indjan Aruak tabata rindi homenahe na nan momentonan special. Cu un orguyo profundo e cacique tabata dirigi su mes na su hendenan y e tabata realisa cu no tin nada mas fuerte cu e union den su tribo cu hopi biaha por laga bo paralisá. Poko poko e biento di pariba a kuminsá supla imigrantenan di diferente direkshon. Uno pa uno nan tabata yega i asina aki a logra forma nos poblashon. Por fin un pueblo chikito a kuminsá hala rosea i awor ta prepará pa su gran retonan. I aki a kuminsá forma e historia di un pueblo digno den su aktonan. Oro! Oro! Tabata resoná for di leu. I asina ta kuminsá ku un industria importante, uno ku lo marka historia pa e yu chikito ku su pueblo fasinante. Econan di nos Aruba dushi tera a cuminsa resona y pronto e yiu chikito a cuminsa yora pa un propio identidad y con actitud hopi bibito. Diripiente e shelo blou a kuminsá kambia den diferente tononan koló skur. E sonido di e mashinnan a kuminsá marka e komienso di un futuro briante pa un i tur. Esaki a nifiká un era di progreso enorme pa pariba di brug i pa e yu chikitu, un símbolo grandi di prosperidat den tur distrikto. Nos playanan bisti ku un mantel blanku i dòrná ku kokolishinan multikolor a kuminsá atraé turistanan pa nan beyesa i den tur e kalor. E Aruba, dushi tera, a kuminsá bira un realidat i pa e pueblo chikito esaki sigur lo forma parti di su dignidat. E Arubiano amabel cu nunca falta di su cordialidad, sigur semper ta gana cariño di tur su bishitante cu yen di seguridad. O Aruba, dushi tera, simbolo patrio di nos libertad! Lo keda nos orguyo awe i den tur eternidat.